Kay tarde, kay ratupi noqayku rispa karqayku paykuna willaspa karqanku palabrata chay televisionpis kapun, pero paykunaqta kapun televisores, chayraykutaq ora mañanaykichista munani chay obranejta chaypi kusisqa kasarqa chay presidente, chay sumaq runaspis karqanku runas noqa jina chay palabrata uyarejtinku noqa agradecespaqa agradecimientoy kapuwarqa noqajta. Kay palabrata ñawirisunchis Hechos libropi tawapi chayta anunciaspa kasunchis willaspa. Hechos t'aqaynin tawapi chijllaynin ujpi paykuna parlasqanku chay llaqtaman chay sacerdotes ukhupi chay jefe guardiamanta kasqa chaypi yachachispa kasasqanku chaypi willaspa chanta Jesús chay resucitamuqtin chay kawsarimuspa chay q'ayantin diapaj tardeña kasqa askhaspis chaypi creespa jina kasqanku palabrata askha runas chaypi ujcha tantakusqanku chay escribas nisqa chay Caifás nisqa chay Alejandro chay familian kasqa chay chaypi ujta tapurikusqanku imawantaq imaraykutaq kaypi ruwankichis nispa chaypitaq chay Israel ukhupi chay uj onqosqa kasqa chay imaraykutaq pay saniaspa kasqa chay pueblon Jesucristo sutinpi chay payta crucificaspa pay resucitamusqa wañusqasmanta chayrayku kay Jesús chay arreglaspa kasqa chay rumita noqanchisnaqta chay nimayqenpi chay salvación kasqachu nimayqen sutipis kasqachu chay cieloj urapi chayta Pedrowan Juanwan yachaspa chay apamusqankuta kusisqa kasasqanku chaywan Jesuswan kaspa ima uj runataq saniasqa kasqa saniasqa imaraykuchus onqosqa kasqanmanta chanta chay lluqsimuspa chay nisqanku imatataq ruwasunchis kay runaswan chay manifestación nisqa chay ruwasqa kasqa chaypi chaypi tiyanku chay Jerusalén chaypi chay mana chay tukuy llaqtaman chaypi mana parlanankupaq chayta chay nimaynamantapis parlanankupaq nitaq yachachinankupaq chay sutinta Jesuspata prohibiy qallarisqanku. Kay libro Hechos nisqapi karqas discípulos nisqa Jesuspata chay runas askusalla kasqanku chay tukuypis as ignorantes hina kasqanku chay Espíritu Santo Jesucristo crucificasqa kaspa chay resucitamusqantawan kay Espíritu Santo pay sunqunkuman yaykusqa paykuna karqanku ujinataq mana ñawpaqta hinachu karqanku chay Roma nisqa llaqtapi chay sacerdotes paykuna manchikurqanku paykuna ñawpaqninpi paykunapis ñawpaqman rispa pero paykuna sumaq k'achata willaq kanku palabranta Jesuspata chay allin kusiy karqa. Noqa uj kuti wicharispa karqani uj avionman disculpariwaychis nispa narqani chay avionman rispa chanta hamuspa uj diata taran iskay diatapis chay avión privado kasqa allin pasajespis allin karu karqa chaypi chay tukuy runaspis chaypi kasaspa kay evangelio importante chay viaje ruwaspa allin sumaq karqa chanta chay avionpi wicharispa chay ukhupi chay iskay pilotos kasqa uj alzafata nisqa chay uj runa cuidawarqayku chunka hina karqayku chanta noqayku visitaspa karqayku uj llaqtata chaypi tarikuspa ministroswan presidentewan tarinakuspa chaypi Chay palabranejta paykuna sonqonkupi kusisqa karqanku. Chayrayku Jesús imaynatachá chay warmi samaritana nisqa llajtamanta atokaykusqa chaypi cosa karqa. Paykuna chanta samarinanku karqa y paykuna sayk'usqa kasharqanku chanta tarinakuytawan chay warmi Samariamanta nisqawan chay ajinapis kanman jina karqa. Chanta noqa wicharispa chay avionman disculparuwankichis nispa noqa willanaypaj kay palabrata chanta kicharispa karqanku sonqonkuta chay palabranman Dios tatajta. Chayrayku noqa rispa karqani chay obrata ruwanapaj. Chayrayku Dios tata jinata jatunmanta ruwasqa chay obranta. Chayrayku noqa paykunataj kusisqa kasharqanku allin sumaq karqa Dios tata imaynatachá llank'arqa noqayku ukhupi chaypi. Chay Bibliata leespa kay mundopi kay Biblia yachachiwanchis chay noqanchis piensasqanchisman mana kikinchu. Tutamantapacha inti lluqsimuqtin chay ukhupi uj piensay qallarin. Noqanchis ukhupi tiyan chay askha riqsiykunas tiyan chay culturas nisqapis tukuy imapis kan yachanapaj, pero kay espiritual ukhupiri chay mundopi mana atokay atinchischu, mana atokaytapis atinchischu. Kay Biblia allin sumaq libro nipipis qelqay atinmanchu ajinata imaraykuchus junt'akuspa kan chayrayku allin sumaq. Noqa kapuwarqa noqajta llakiyniy chay ñawpajninpi warmipata noqayku qallarispa karqayku allin llarqhayta ima pasaspa karqayku allin problemastapis chanta culto tukukuqtin tutapi rispa wasiman ni mikhupis kaj ni mikhunapajpis kajchu chanta llakiypi kaj kani. Chayrayku chanta chayaspa wasiman oray qallarej kayku orayta chay oraspa allin tiempota chaypi chay Pacífico nisqapi askha runas llank'anku paykuna imatataq mikhunku imaynatataq tiyanku nispa tapukuspa paykunaman predicana kay evangeliota paykunaman nispa Señor chay Sur Pacífico nisqapi chay evangeliota predicayta yanapawayku nispa chanta ruwaspa karqayku campañata chay llaqtapi qallariy munayku chay canalta televisionmanta mana atiykumanchu ruwayta chay palabrata kananpaj ni jayk'aj piensarqaykuchu chay estación televisionmanta chay hermanowan parlaspa chay canalta ruwaspa kay cultota ruwaspa kaykuman allin cosa kanman chay felicitanaykupaj pipis salvacionta jap'inman chay allin kusikuy jamunman y kusikuy kanman chaymantataq allin kusikuy chamuspa paykunaman chay novelaspis karqan Coreamanta askhas karqanku parlajuna coreanota chay televisionta yachaspa chaypi noqata chay piensaykuna jamuwarqa askha proyectosta ruway munayku chanta chaypi imaginakuspa ima kay iglesia Canaán nisqapi chay runas ima sonqowantaq kawsashanku chay tutamanta jatarispa paykuna imataraq piensanku ima sonqowantaq piensanku ima sonqowantaq chay problemastapis atipanqanku nispa paykuna yachankuchu imaynatachus atipananta Jesucristo nejtachu atipay atinkuman noqa chayta piensakuspa noqa piensakuspa chayta qallarini predicayta kayta ruwanman ajinata ruwanman nispa ajinata luchaspa kani chanta chay sermón kajtin chay uj hora jina chay sermonta qoni predicata chay uj horata ruwaspa chay sermonta imaynataq kanqa chay ajina ruwanasta imposible askha cosasta ruwana nispa. Chanta rispa chay llajtaman, chay askha runas uyarimarqa, chanta kusisqa karqanku. Chanta chay presidente chay llajtapi chaypi noqaykunajta uj banqueteta jina wakichisqa noqaykunajta chay comunionta ruwaspa chay presidentewan. Allin sumaj karqa, kusikuy preparaspa wakichispa chay restaurante allin sumaj kajman, agradecespa kasarqayku misionerowan khuska, hermanoswan khuska almorzasharqayku. Chanta mikhuyuspa almorzaspa mikhuyuspaña noqa ripus. Chanta chay mikhuspa noqa ruwanay tiyan imaynatachus mikhunay tiyan parlanaypaj nispa. Chanta chay presidente kusisqa kasarqa. Chanta chay Fiji nisqapi pay chay primer ministro nisqa chay ministropi tarinakuspa kasarayku, noqayku agradecesqa kasarayku, chayrayku parlasharqayku kaymantapis sonqoy ukhupi noqata Dios Tata guiaspa apayachawaspa kan noqata kay runata kajta jina imaynatataj noqata ruwaspa kawan noqa chayrayku agradecesqa sientekuspa karqani kay paqarinpi noqa imatataj ninay tiyan nispa piensarikorqani. Ñawirispa kay Bibliata, kay palabrata, chay libro de Hechos nisqapi chay discipulosnin Jesucristojta crucifica niraj crucificakojtin tukuypis t'ijurikusqanku. Pedro arrepientekusqa chanta karitumanta qhawarisqa chay Jesusta imaynatachus ruwasanku chayta. Chanta chay wasiman sacerdotesmanta Pedro mana yaykuyatarqachu, Juanpis nillataj yaykuyatarqachu. Chanta parlaspa warmita, chay warmi nisqa: qanchu kanki discipulon Jesuspata? Mana noqa rejsinichu chay runata, nispa. Chanta Pedro ajinata kutichiytawan, chanta ajinata parlaspa kay Bibliapi, chanta gallo waqajtin chay Pedro waqasqa chay gallo waqasqanmantawan. Chanta chay Pedro kunan achayta ñawirinchis kunan día Hechos libropi 4pi Jesús wañusarqa crucificaspa kaspa chanta resucitasqa, chanta resucitaytawan chay Señor Jesús wicharisqa cieloman. Chanta tarinakuytawan Jesuswan kay Pedro Jesús resucitasqanmantawan Pedro kasarqa discipulosninwan, Jesús kasarqa mask'aspa Pedrota. Chay qan manachu kanku chay discipulon paypata nispa. Ajinata kasarqa chanta pay p'enqakusqa kay Pedro. Chanta piensarikuspa noqa imaynatataj noqa apóstol kasaj discipulon Jesuspata, imaynatataj noqa kasaj? Ajinata nispa kanku pastores, noqapis noqa kaymanchu pastor nispa. Noqa manasina kaymanchu pastor nispa. Pero imaraykutaj noqa pastorman tukuspa karqani? Noqa rikukuspa noqaman cuentayichisman tukuy chayta. Wakinkunas uyariwayatinchis, wakinkunas mana. Pastor uksupar allin falso. Chayta ujchikanta nispa nisqa. Chanta Pedro chay tiempopi kasqa chay noqanchis jina ocasiones jina chaypi. Chanta chay Jesús resucitamusqa manifestakusqa ima. Chanta jinapi kasajtinku Jesús pasasqa. Chanta Pedro piensarikusqa. Imaraykutaj noqa kani discipulon Jesuspata? Mana sina noqa rejsispa rejsiymanchu karqani Jesusta, noqa negarqani Jesusta sonqoypi. Chanta chay sonqonpi Decepcionakusqa, llakikusqa. Chanta piensarikuytawan, uj runa noqa jina imaynatataj kasaj Jesuswan? Mana. Mana noqa kaymanchu. Noqa imaynatataj discipulon kayman? Mana. Allin atormentasqa kasasqa chay ratopi Pedro mana atikunchu. Ajinamanta chay khurus ima mikhuspa chay hojasta, noqa kani uj discipulochu kani, mana noqa uj pescador kani, mana discipulo kaymanchu. Pay ajinata nisqa, chanta ripusqa Galilea nisqaman pescaj. Chanta discipulon tapurisqanku, maymantaj rishanku Pedro? Ripusani pescaj. Imaynatataj qan Jesús resucitamunña, qan imaraykutaj ripunki pescaj? Mana noqawan atikunchu. Ya noqa, ya noqapis predicamunachis evangeliota ya nispa ninankuta, ya jaku pescaj nispa. Chanta tukuy tuta mana pescay atisqankuchu. Sut'iyamusqaña, mana pescasqankuchu ni uj pescadotapis. Chanta mana pescay atarqanchischu, me parece chay pescaditusta mana jap'in, mana pescay atinchischu, chanta mana ni uj pescasqachu. Chaypitaj Jesús rikhurimuspa karqa chay pescadota, chay wich'uykuy chay redta nispa nisqa. Chay Jesús nisqanmanta, kamachisqanmanta wich'uyusqanku chay redta. Chanta nadaspa ima, chanta chay Jesús kasasqa chay costa chay ladopi, chanta churasqa chay kasqa askha pescados, chanta ch'isitutamanta deseanasqanku Jesuswan. Chanta tukuchiytawan mikhuyta nisqa wawan chay Simonmanta. Mana noqa yachanichu imaynatachus Jesús atin. Chanta pay allin difícil kaspa, imaynatataj paykuna kutichinkuman? Noqa munakuni Jesusta. Imaraykutaj qan escapakurqanki Jesusta munakojtiyki nispa. Pero mana atinichu, noqa munakunipis Jesusta, pero qan t'ijurikunki, mana pantasqa kasanki. Chanta Jesús tapurisqa, Simón, wawan Jonaspata, qan munakuwankichu tukuymantapis? Arí, arí munakuyki. Noqa mana munakuyki chaypitaj munakusonqa. Noqa pay ajinatachu nisqa nisqa, qan yachanki imaynatachus noqa munakusqayta nispa. Chanta qan ovejasniyta michiy nispa nisqa. Chay día Pedro tarinakuspa Jesuswan chaypita sonqonta Jesuspata chaypi reparakusqa, Jesús noqajta runay sonqoyta rejsin nispa. Noqa espantasqa kani, tukuy imapis faltawan nispa, mana noqapis kani, noqa uj cobarde jina karqani ñawpajpi. Imaynatataj ninqanku Señor nispa. Imaynatataj nin, noqajta, Señor qan rejsiwanki, qan rejsiwanki, noqa negaspa karqani qanta 15 kutita. Pero noqata niwanki, noqa pastoreanayta ovejasniykita qan noqaman qowanki pastoreanaypaj nispa. Chanta sonqonpi Jesuspata mana chaypi noqanchis creespapis chay Señorpi ya noqa dejanay tiyan rinay, manaña rinay tiyan iglesiaman nispa, pastor oqsaparnillan kikillantapuni nispa. Kayta noqayku chay repetispa chay libro mana kapunchu, chay pastor askha kutita repetispa kallanpuni nispa. Chanta chay distinto mana kikinchu kasqa chay pata chay pastor Oxopar ujinataj noqaykuman chay hermanoman hermanasman tukuy qankunapi sientekuychis chay Pedro negaspa kawsaj noqata. Pero predicaspa kay evangeliota noqanejta Pedro noqatapis negaspa kawarqa nerqa pay mana noqata rejsej tukuwarqa chay Señor Jesús mana chay Pedro kunan rikukun chaychi sino waj Jesús rikusarqa Pedrota waj Pedrotapis kanman jinata Jesús guiay qallarisarqa payta. Ajinata chay libro Hechospi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kama parlaspa kan. Hermanos, mashkha tiempotataj tardan ñawirispa kay librota, kay uj libro 5 minutosta jina ujmanta tawakama Pedro cambiaspa kan. Kaypi chayayku kay tawaman chay Hechos libropi parlaspa chaypi pueblompi chay sacerdotes chay jefes guardamanta chay pueblopi anunciaspa chaypi churaspa chay carcelman chay q'ayantin diakaman chanta tarden kasqa chanta uyarejkuna kay palabrata kasqanku uj 5000 runas jina. Chay uj chikitankama noqa pescasaj mana noqa risajchu Jesús noqa pescamusaj imaynatataj noqa apóstol kayman mana atiymanchu nispa. Ari noqa kani uj pescador ari noqa imaynatataj Jesús imaynatataj noqa kayman discípulo Jesuspata mana atikunmanchu chanta tarinakuspa Jesuswan chanta Pedro increíble imaynatachus predicasqan chay chanta parlaspa pay jamusqanku payman chanta chay sacerdote chanta anunciaspa kasqa chay Jesusmanta chanta churayusqanku chay carcelman q'ayantinkama chanta tardeña kasqa chanta chay jamusqankumantaña chay 5000 jina kasqa chanta chaypi ujchachakusqanku askha runas chay ancianos chay Anás, Caifás chay familian sumo sacerdote nisqamanta ima sutiwantaj chay kasan chay Pedro ajinata rusqanku perdón disculpawayku nispa. Pedro nerqa kaynejmanta imaynatataj pay parlaspa karqa kay Pedro? Chaypi Pedro nisqa Espíritu Santo junt'ayojtin ari kay onqoy chay pueblo de Israelpi chay Jesucristota crucificasqa Dios tata resucitaspa kasqa chay wañusqa ukhupi tarikusqanmanta chay Jesusta chayrayku chay tukuy imapis chay Espíritu Santo chayamuqtin tukuy imapis junt'akuspa kan sumaq chiqanmanta chaynejta qankuna ñawirinkichis kay Bibliata chay wow imaynatataq chay Jesucristo ruwaspa kan imaraykutaq mana noqa kayta yacharqanichu ay kay palabra allin kusa manchay k'acha imaynatataq noqa kay palabrata yacharqanichu huchaypis perdonasqaña kasqa noqa ñawpajta huch'uy kashaspa llarqhayniy allin askha karqa noqa manzanasta mikhuspa karqani waj runaspata chanta chay kaki nisqa poqoyta mikhullarqanitaj askhata suwaspa karqani. Noqa imaynatataq pastor kayman noqa kani uj ch'ichi runa huchasapa uj día Dios tata jamuspa karqa sonqoyman chay guiaspa kawarqa chay sonqoyta kamachispa ima noqa jap'inaypaj chay salvacionta noqa corregiyman nerqani chay noqa parlaspa karqani chanta tukuypis asikuspa karqanku nerqani Oxo qan mana pastor kanaychu nispa mana noqa pastor kaymanchu noqa mana imaginakurqanichu pastor kanayta chanta noqa chanta pastorman tukuspa karqani chanta predicaspa karqani palabranta Dios Tatanejta. Ñawpajta chay sacerdotes, escribas wañuchisqanku kay Jesusta, pero manchikorqanku paykunanejta. Chanta kunan mana nimapajpis manchikuynin karqachu. Chanta chay cárcel ukhupi nima manchikuynin karqanku, imaraykuchus Jesús aswan jatun sumaj paykunanejta. Chayrayku Jesús munanman orqhowayta chay carcelmanta. Jesús atrapawanman chay, Jesús noqata kachariwanqa chay kachariwanqa, noqata kawsachiwanqa chay kawsachiwanqa. Chayrayku fue jatun jamuspa kawarqa chay Jesuspaj. Wow nispa karqani. Chay Pedropis ajinata pay ajinata pay kawsayninpi kallasqataj chay Señor Jesús. Uj imaynatachá Jesús guian chayta yachan chay, chay uj sientekuspa kan chay gracianta jap'ispa munakuyninta. Chayrayku Jesús, imanaytataj ninay tiyan nimata nimata. Askha cosasta chay Jesuspi achay ruwaspa cosa noqa ni pipis kanichu. Chanta chay gobierno, uj gobierno uj jallp'ata qosqa misioneroman, noqataj rikoj rerqani chay mar chay chawpipi jina rikuspa chanta chay asfalto nisqata, chay asfaltopi tiyan uj jallp'a chay mar chay marpaj khuskan marpi noqa chaypi chay tiempopi chanta chay hermanowan llank'an chaywan khuska canalta ruway munayku chay televisionmanta chay Pacífico llajtapi maskhataj cuestanman. Chayrayku imaynataj kanman huch'iysitu churasunchis uj canalta chanta uyarispa kasunchis chay palabrata kay Bibliamanta. Chay ancianonchik nisqaman churanan tiyan chay presupuestota canal televisionpaj. Chayta churaspa chay música coreanata, chay historietas, chay coreanos, chay allin sumaj chay tiyapun chay popularidad nisqa. Chanta munayku chay noqayku munayku qankuna mañanaykichista, oranaykichista chay llajtapi predicakunanpaj ima cosa kanman uyarinankupaj palabrata. Paykuna chay domingonajta chay canción corojta imaynatataq hermanos testificaspa kanku allin sumaj mana creey atina kay misionpi ajinamanta llank'aspa kan Dios Tata. Chaypi jaqaypi niraj jamusajtiy pastor Giovanni hermanon primon ministro kasqa chay Fiji nisqamanta chaypi kaporqa chay interrelaciones nisqa chay Chinawan ima China nisqa chay embajada Coreamanta chay es warmin embajadora kasqa chanta primonri ministro jina qhepakusqa chanta noqa rejsispa karqani sumajta payta. Noqa chaypi noqa llank'anay tiyan qanwan. Noqa llank'aspa chay wawaypaj kusisqa kasarqani. Chay ocupasqa jina kasarqani chay ministro ukhupi ña chay ñawpajta chay campañapi chay ministroman nispa nerqani. Tarinakuspa karqani chay ministro chay educacionmanta. Chay ministrowan chay Coreapi educaspa munayku chay ministro nerqa. Llakiypi tarikorqani. Chay ministrospi tarinakuspa karqani chay Coreaman rinanpaj rejsichinaypaj chay elenco nisqata chay llajtapi chanta yachachiy munayku chay educacionta chay mundo espiritualta noqayku guianaykupaj ima. Sumaj chaymanta kasarqani sumaj ruwakunanpaj. Chanta Señor Jesús llank'ay qallarejtin ni pipis atinchu ni pipis atinchu chayta pantachiyta. Noqanchis ukhupi kasan Señor Jesús. Guiawanchis predicaspa kay evangeliota. Pitaq pantachinman chayta? Qankuna manapis evangelichay atinkichischu, pero Jesús sonqoykichispi paran chay predicay evangeliota a ver. Apay Jesús ajnata nin chay pitaq pantachinqa noqanchis iglesia ukhupi tukuypis anuncianankupaj willanankupaj kay evangeliota. Chayrayku runa evangelio del Señor kay mana iskay día sumaq kan chay tawa días chay uj killata ima kaspa chay llajtapi chay entonces rantisunchis uj avionta chanta chay pastor nerqa allin caro ama atikunmanchu 5 centavitoswan rantiyta uj avionta imposible. Chayrayku agradecespa kayku noqaykuwan chay pastores waj runas llank'aspa karqanku chay chanta chayajtiyku chanta jamuspa kayku chanta rispa q'ayantin allin cosa karqa. Chayrayku agradecespa karqayku chay alzafata uj señora karqa jovenlla allin sumaq sumaq karqa noqaykuwan. Chaypi preparaspa karqa almuerzuta chay Dios Satanasta agradecesqa sientekuspa karqayku imarayku chay ñawpaj qhepamantapacha chay sur Pacificopi piensaspa karqani kay chay pimanta predicayman chay Pacifico chay noqa warmiwan mana mijunatas mijuyatas kayku llakikuq kani warmiyta qhawarispa chanta orallaj kani chanta puñuyman oraspa karqani puñuspa rich'arispa mañaspa chanta narqani Señor chay sur Pacifico llajtapi askha runas imatataq mijun ropan imaynatataq p'achanta churakun predicayta munani evangeliota paykunaman Dios tatay Señorniy chay evangelioman willayta yanapaway chay paykuna llajtamasisman paykuna salvacionta hap'inankupaj cambianankupaj ima paykuna Señorniy chanta hap'ispa chay salvacionta paykuna chaypi kusisqa karqanku uyarispa kay evangeliota agradecespa karqanku. Tukuy ruwaspa chay tablata q'ayantin Chay viajaspa, chay predicaspa kay evangeliota kusisqa karqayku chay coreanota riqsispa ima. Chayrayku sientespa agradecimientota. Chaypi kicharikuspa kan chay llaqtaspi. Ñawirinchis Bibliata chay kunan mana discípulo kaymanchu nispa kay Pedro. Chay Espíritu Santo chayaspa paykunaman. Chay uyarispa qankunaman. Qankuna justo kayatin chay mana predicayta atisunmanchu kay evangeliota allin sut'inmanta. Kanchis pescadores ñawpaqninpi chay líderes romanos nisqamanta chay predicaspa kay evangeliota chay evangelio chayaspa paykunaman chay rey Montero nisqaman chay Romakama yaykuspa kan kay evangelio. Chanta chay impedinankupaq chay Pablo wañuqtin chay tempestad mana kaqtin. Chay Pablo última ocasionpi chanta uqchachaspa chay judiosta chanta predicaspa kay evangeliota y ajinata tukukuspa kan kay libro de Hechos nisqa. Chay ciudad Romamanta chay uj tercio nisqapi karqanku cristianos noqa uyarispa karqani chay historiata chanta uj mosqoypis kanman hina. Chay mana Seúllapichu, mana Coreallapichu. Chay mundo enteropi anunciaspa willaspa kay evangeliota kay obranta chay misioneros kachasqa karqanku exterior waj llaqtasman kaypi kawsayninku imaynatataq tiyanku kay misioneros pobrezatapi kasanku tiyan problemaspis chanta predicaqtinku runas aswan yapakuspa kan chanta paykuna kusikuywan alabanku tukuy ima chanta wiñaspa kan chay llaqtapi predicakuspa kay evangelio kay obra hatunpi sumaq obrapi noqanchis kanchis participaspa kanchis kay obra hatun kay obranejta ama manchikuychischu ama titibuyaychischu chanta ñawpaqpi tantaspa qolqata riychis chay waj llaqtasman nispa. Chayrayku qankuna riy atinkichis noqaykuwan rispa haqayman predicaspa kay evangeliota paykunaman. Qankunapis yachaychis inglesta hap'iqaychis extranjeros idiomasta hap'iqaychis. Ay tintintin ay nispapis ajnatapis parlanchunku manapis entiendenkichischu manachari allin parlaspa hina nichu. Qhawarinchis kay Bibliapi chay chayqanmantapuni kay sacerdotes, escribas, funcionarios paykuna paykuna molestaspa karqanku chanta paykuna molestaspa karqanku imaynamanta paykuna llakisqachu tarikurqanku. Chanta a ver qankuna kay palabra nejta qankuna mana dejanaychischu predicakunanta kay evangeliota nispa. Imaynatataq kay chanta ajinata tukuypis uyarispa karqayku chay Israelman yaykuspa kan evangelio chay Romaman Coreapipis salvacionta hap'ispa kanku Coreapi chanta rinku exteriorman waj chanta noqa casarakuytawan waway kapuwarqa uj warmi wawa chanta warmi unquq kasarqa chay wawaymanta tukuy imapis mikhunan karqa wasipi pusaspa karqani chanta warmiyta karqa uj hatun parque chanta uj orfanatorio nisqa karqa chayman pusarqani rirqayku chay orfanatorioman chaypi noqa especialista karqani predicaspa wawasta chaypi chay huérfanos chay 18 años 18 wataspa ya lluqsispuni Animatapis qoy atinichu predicasaj evangeliota paykunaman chaytapis ruwayman nispa. Chanta warmi onqoj jatun kasarqa chanta Dios tata munakuwan noqa chayta takispa karqani chanta wawas chanta wawas sumaq sinchimanta takiq kanku chanta noqataq predicaspa karqani kay evangeliota chay tarde almuerzota churaj kani chanta chay director uj sumaq almuerzota chay almuerzota llamirispa chanta noqay llarqhaymanta pasaq kayku chanta pero chaypi predicaspa allin misk'i karqa chay almuerzo. Chanta chay uj chhikamanta uj chhikan chanta uj semanantawan mikhuspa chanta risqayku chay mikhunata mikhuyuspa allin kusa karqa kusikuy jamuwarqa chanta tutamanta mana mikhurqaykuchu uj día chay Gumi llaqtapi kaparqayku cantata nisqa chanta uj runa chay Kimchon nisqamanta imaynalla kasanki nispa saludarayku chay directivomanta chay colegio Kimchon nisqa llaqtamanta kasqa qan imaynatataq riqsinki qan riqsinkichu pastor Oxochon nisqata ari papasay nispa chay orfanatoriopi llank'aspa kunan educacionpi Kimchon nisqa colegiopi uj colegiota ruwaspa kan apay amigoy chanta noqa rispa karqani chay a ver almuerzo nispa invitawarqayku disculpariwan noqa almuerzay munani pero mana atinichu kunan noqa q'aya invitawanki chay jamusaj nispa chanta q'aya jamuy nispa nar chanta retiro karqa chanta wawaywan rirqani imaraykuchus mikhuchiyman munarqani wawayta chanta matrimonioman chanta tawa ukhupi mikhuspa karqayku noqayku orqhospa karqayku tukuy mesapi kasqanta chanta predicaspa karqayku kay evangeliota chanta agradecespa karqayku chay mikhunanejta noqaykuri chay orfanatoriopi kaspa chay phisqa diaspi tutamantawan tardenpiwan allin agradecespa karqayku chay mikhuspa chay almuerzota chay cenatawan. Imaginakuychis Dios tata kay evangelionejta chay pobreza, decepciones chay imanejtapis chay sonqon Jesuspata kay runa evangeliota uyarinqa chay jap'iqanqanku chay evangelio chay wata chay evangeliota cambianqa evangelionejta chay runa kusikuyniyuq tiyanqa chay runa pillapis infiernoman rinanta mana rinqachu nispa sonqoypi as chay kan chay mundopi chay cautivaspa jina kasqanku mana ajinata piensanaykupaj chay uyarispa chay cultota domingomanta qan kay escándalo jina tiyan kayman jamunankupaj ichari pero Dios tata allin increíble imaynatachus kawsayniykupi llank'aspa kan imaynataj kanman noqayku ukhupi ajina chay palabra ukhupi hap'ispa chay salvacionta imaynataj kanman chay noqayku imaynataj imataj kayku salvanaykupaj kay almata imaynatataq noqata permitiwan chay salvación jatunta noqaykuman noqayku predicaspa noqanchis uj runa salvacionta jap'in atiyapun chay vida eterna nisqa chay wiñay wiñaypaj kawsay chay kusikuy chay gracia chay jatun munakuy imaynatataq noqanchis chay tukuyta atisunman ruwayta noqanchis hay veces qonqanchis chay atiynin poderninmanta Dios tataqta y kay jallp'a patapi chaykunasllapi piensay qallarinchis pero piensarispa chay Pacificoman rispa mana puñuy atiqchu kayku chanta riq kayku kayman jaqayman paykuna jap'arqanku chay salvacionta chanta kusisqa karqayku y agradecidos ima chanta chaypi uj hermano karqa. Fuji. Maypitaq karqa? Ah, mana sumaq uyarinichu. Ripuspa karqani chay llaqtamanta. Chay pastor miembros karqanku askha chay tutapi karqanku ujchachakuspa 200 runas hina chanta predicaspa karqani kay palabrata. Kay Bibliapi nin huchaykunaqta Jesus wañusqa chanta nispa nerqayku. Kunan kaypi nisqayku chay huchasapas kan kay Jesus imaynatataq pay crucificakusqa ima huchanchiknaqta imaynatataq nisunman huchasapas kanchis nispa. Chanta chaypi karqanku 50 ima runas hina. Chanta chaypi hatun gracian chamuqtin chay Señorpaq ñawpaqninpi allin agradecesqa karqayku. Tukuypis tiyaparqa iglesianpi mana tukuymantapis chay iglesiaman hamuspa karqankuchu chanta Dios tata churaspa qhawanchis chay agradecespa karqayku hermanos. Tukuy chay yawarnin Jesus naqta chay perdón del pecado nispa hap'inankupaq chay Jesus hatunpis urapis patamanpis mana pay reparanchu uj fieru chikamillaychus manachus sumaqtachus purin mana chayta riqsispa Dios tata salvaspa kan. Aswan glorioso qankunapaq. Qankuna predicankichis evangeliota uj runa hap'inan salvacionta. Nuqa kasarqani chay Jochon Champali nisqapi. Uj wata ñawpaqpi warqayku uj ordenta servicioman rinaypaq. Mana riy munarqanichu rina cuartelman imaraykus nuqa manchay kusikuyniyuq karqani chay Champali nisqapi. Chanta uj warmi wawa chay tercer año nisqapi paykuna hap'ispa karqanku chay salvacionta chanta 20 40 50 hap'iqaspa karqanku salvacionta askha karqanku jóvenes. Chanta chay Champali nisqapi chay runas mana as hamarqanku chanta ñawpaqpi hamarqanku 200 runas nista ujchachakurqanku pero misionero mana chaypi chanta manaña hamarqankuchu chanta chay runas chay ladosmanta chay Champali nisqapi chay sutin nin ajinapi chay karuytupi kaspa chanta ujchachakuspa tantakuspa chay tutaspi hap'iqaspa chay huchaymanta riqsispa chay Jesusta tukuypis salvacionta hap'ispa nispa ajinata testificaspa karqayku takispa chanta predicaspa chay palabrata. Chay predicawta chay horaspa kaq kayku 7:30manta qallarispa karqayku chanta 10 horaskama. Tukuy runas chaypi kasaspa chay ladospi chanta nuqa wicharispa chay bicicletaman tukuy chay bicicletamanta juraykuspa parlaspa karqayku takispa chay tukuy jóvenes manchay kusisqa kasarqayku chay jurayk'uchispa paykunata chanta nuqa pedaleaspa chay wicharinaypaq chay tuta laqhapi nuqa kusisqa karqani tarikurqani. Kusisqa karqani chanta imaynatachus paykuna hap'isanku chay salvacionta chay munakuyniy kapuwarqa chay runaspaq. Allin kusikuypi tarikurqani chay Champali nisqa llaqtapi chay kunan maymanchus rinku paykuna. Nuqa chaymanta lluqsiqtiy wak pastor hamuspa chanta chay iglesia Champalipi qallarikuspa kallarqataq. Kunan allin hatun edificio kan chay predicaspa kay evangeliota allin hatun cosas chaypi kan. Kunan hermanos imatapis niy munaychis chay qankuna ukhupi munani nuqa cierto chay llank'an nuqanchis ukhupi pero aswan imataq allin cosa. Sonqonchis chay Señor Jesuspi piensananchis, sonqonchis ukhupi munakunanchis, chay sonqon Jesuspata kasan noqanchis ukhupi tukuy noqanchispi chay gracianta experimentaspa noqanchis guiaspa kanchis chay munakuyninwan Señorwan purinchis chay Señorwan chay runas yachay imaynatachus Dios tata chay Señor llank'aspa kan kay mundopi nimapis kanchu nimapis. Noqa imawantaq cambiayman chay salvacionta hap'inaypaq paykuna rispa kanqanku chay cieloman si noqa mana qan invitawarqankichu noqakuna risaq infiernoman imaynataq kanman chay imaynataq kanman chay uj tiyan contrapi sayariqtin chanta atipan chay tukuy chayta imaginakuychis ari noqanchis ocupasqa kasanchis uj chhikanta kay askha cosas tukuy imapis ruwakun kay mundopi chantari chay evangelio ladopi qhawarisunchis sonqonchista chayrayku guianta Espíritu Santoqta hap'isunchis qankunapis guiasqa kaychis hap'iqaychis chay guianta Espíritu Santota uj killapis 15 runas hap'inku salvacionta chay asnin hatun kay evangelio ancha kusiykuy ari kanchis kay runas. Mana atinchischu tukuymantapis riqsiyta a veces aycha cuerpoman ladunyanchis pero Espíritu Santo qankunapi kasan chanta salvacionta hap'isqamantawan hap'iqay atinku wakinkunapis chay salvacionta mana infiernoman ripunankupaq predicananchis tiyan chay evangeliota chay runasman noqapis mana predicawaq chay infiernoman ripusankuman imaynataq kanman chay qankuna ajinata ñawpaqman rinkichis chay rinkichis kurispa chay Pedro, Andrés, Juan paykuna karqanku ignorantes nisqa pescanapaq pero hatunmanta chay manifestación evangelio naqta paykuna Dios tata imaynatachus llank'an kanchis imaraykus agradecesqa mana atinchischu expresayta chay palabraswan ima mana atinchischu hermanos hermanas hap'inchis chay salvacionta chay yawarnin Jesusniqta kay entiendespa kay Bibliapi chay huchay perdonasqa kan chay hap'iqani chay salvacionta chay Jesús kawsan noqa sonqoy ukhupi. Satanás chayta borrananpaq chay imastataq ruwankichis qankuna tiyapusqankichis chay sonqoykichis munakunanpaq chay qankuna tiyankichis evangelio naqta chay chay runas noqanchis khuska kasan chay uj semanapi rinchis waj llaqtasman predicananchispaq kay evangeliota kay hermano testificaspa karqa kay paqarinpi agradecimientowan junt'achispa kanchis sonqonchista chay allin cosa y sumaq precioso chay Señor Jesús kaspi aswan kaspa precioso imaraykus allin sumaq chay Jesús ukhupi noqanchis llank'aspa kanchis chayrayku hamuspa chay apóstoles parlaspa chay llaqtasman chaykuna parlaspa chay llaqtasman hamuspa karqanku chay sacerdotes chay guardias hina chay anunciaspa chay resurrección Jesuspata chanta wich'uspa chay churaspa chanta carcelman q'ayantinkama kaypi nin allin hatun ichari chay q'ayantin día ujchakusqanku chanta chay ancianos chay escribas chay sumo sacerdote Ana Caifás nisqa chay sumo sacerdotes familias chay imaynatataq ima sutiyuqtaq ruwasqanku paykuna chanta Pedro nisqa Espíritu Santowan junt'asqa kasqa qankuna ajinata chay uj unqusqapis unqusqa kaspa saniyan chay pueblo Israelpi sutinpi Jesucristo sutinpi qanpita chay crucificasqa karqa chay resucitaspa chay sano kasan chayrayku noqayku edificadores niqta hamuspa Chay tiyan salvación. Mana kanchu chay waj suti kay cielo ukhupi waj suti. Chayrayku Pedrowan Juanwan apamusqa kasqanku chanta kusisqa kasqanku Jesusta rikuspa. Chayrayku uj runa saniyakojtin ni maynatapis ruwayasqankuchu contranpi chanta predicaspa kay evangeliota chanta Dios tata yanapajtin dejasqanku chay apostolta rikusqanku imaynatachus Dios tata llank'an chayta. Hermanos, hermanas munasqas, askha runas kay iglesia ukhupi nin chay juchayoj kani nispa. Noqanchis gracianta jap'ispa kanchis imaraykuchus noqanchis juchasapas karqanchis chay gracian nejta chay Señor nejta noqanchis taripanchisña chay juchanchismanta llimphuchasqa kasqanchista. Noqanchis piensarinchis chay gracianpi Dios tatajta chay agradecesqa kanchis, kusisqa kanchis, chay tukuy junt'a noqanchispi kasan. Kay hermanos munasqas kunan chay Jesús nejta Señorninchis kicharin chay punkusta paykuna nejta persiguisqa kajtin chay carcelman yaykojtin ichari chanta rikhunchis chay imaynatachis paykuna conmovidos jina kasanku chantari rikhunchis imaynatachis mana atipay atinkuchu chaynajta chay heladera tiyan wasipi tiyapun auto tiyan auto tiyan uj silla tiyapuwanchis maypis puñuykunanchispaj tiyapuwanchis uj mesa chay wasis chaynejta mana chayllamantachu Jesús kasan noqanchis wasinchis ukhupi noqanchispis noqapis yachasaj chay idioma extranjerota uj kutita watapi kinsa ukhupi tawa ukhupi uj killa ukhupi predicaspa kay evangeliota a ver predicasaj uj killapi chanta familiawan kaspa ama piensaychischu riyta cieloman usqhayta mana predicay atinkichis kay jallp'a patapi chanta rillaychistaj chay reinoman pero predicaychis kay evangeliota chay 135 años nisqakama watasman ni pipis munanqachu atajasuychu kay evangelio willakunanpaj chay ratupi chay Pedro, Juan, Jacobo chay runas utilizaspa karqanku chay Jesuspi paykuna chay prestigiosos nispa chay siervos kaspa paykuna karqanku chay siervos maravillosos nisqa paykuna jap'ispa karqanku chay salvacionta ichari mana pensamientonchu chay runaspata chayrayku chay guiasqalla kanan tiyan chay yawarninta Jesuspata chay bendita kaspa kanqanku mana ni pipis mejor kanqachu chaymanta. Munasqay amigos noqa amigosniy ukhupi ari chhanchuna nisqa chay amigoy sumaj runa ari karqa sumaj bueno uj kutita pay apasqa noqanejta pay phirisqa ay oxo perdón ya ama disculpata mañakuwaychu ya estoña nispa chanta chonman nisqa oxo kanchis amigos imaynatataj ajinata noqa qopusayki noqajta qanpata aswan kusa qan nej chay noqata p'enqachispa kawarqa chay amigoy noqa chayta piensaspa kani allinmanta chonchuna chay pulpitupi chaypi rikhuspa predicaspa pero Dios tata imaynaraykutaj noqata noqa uj runa noqata jina salvasqa kawarqa chanta amigosniy niwarqa oxo qan no nisqata pay casarakusqa chay warmin sumaj k'achitu nin warmin k'acha warmi nin qan chanta mana rikuspachu karqa mana noqa rejsinichu chay warminta pero chay chonnan allin kusa ayveces piensarikuspa kani chonnan sumaj k'acha runa jatun. Ah, noqata pero imaraykutaj salvawan, imaraykutaj noqata nispa, as ajinata piensanapaj jina chanta tiempo pasasqanmantawan chanta chay chonnunnan nisqapi uyarispa chanta suicidakusqa nin. Imata? Pero imaraykutaq suicidakusqa pay sumaq warmin sumaq k'acha warmi imaraykutaq pay wañuchikuspa karqa ajinata tapurikuspa kayku chanta mana yacharqaykuchu pay suicidakunanta chayrayku piensaspa karqayku Diosatapi imaraykutaq salvawarqa noqata nispa piensarqani chay inútil noqata jina uj mana sumaqchu fiero kaspa jina ima sumallay jatun tukuy ukhumantapis imaraykutaq ajina kaspa karqa chayrayku ajinata piensaspa kaspa piensaspa agradecimiento sienteni Diostataq ñawpaqninpi chanta kutirispa wasiyman ascensorman wicharispa chanta chay qanchis pisopi kaspa Dios tatay gracias qoyki kunan diapis predicani evangeliota hermanos ajinata tiyaspa chay Señor Jesuswan qankuna tiyankichis chay Señor Jesusmanta chay Señor Jesús cambiaspa kanqa uj Jesús juch'iysitusta jina ruwasunkichis noqanchis kikinmantachu rishanchis sino chay Jesús noqanchispi kasan chaywan chayrayku viajaychis waj llajtasman predicaychis evangeliota uj killata jina parlaychis chay idiomas extranjerosta nispa chay parlaykunata chayrayku yachasunchis chay curso extranjerota jap'iqananchispaj ruwasunchis chay cursosta nispa yachanankupaj chanta chay inglesta chanta tarinakuqtinchis waj runaswan predicaspa yachachispa predicaspa purispa chay ñankunaspi riqsiy atinchis chay jatun munakuyninta Jesuspata allin allin chay sumaq bendito aswan glorioso chayrayku wawasninku warmi wawaspis tukuy tiyanankupaj kay evangelio nejta piensanchis chay noqanchis allin agradecidos sientekunchis allin agradecidos chanta imayna agradecidos sientekunkichis chayrayku imaynatataq jap'inkichis chay salvacionta chaywan kusa ichari qankuna ajinata agradecespa kaykichis.